Bilongen biaprang ga·sua. Nisoenggipa sakantikon mol·molatenga. Ia angni blog, Captain Momin Blog TV. Unigimin nisoenggipa sakantikon anga mitelatenga. Namnika ong·ode like aro subscribe-rangko dakchakatpachina gita na·simang sakantikon mol·molatenga. Ia Cherangre gittimko chinga da·o ong·onangenga. Chanmario napilgen. Biaprang bilongen ga·sua. Badiaba city-rang gita rikangpila biaprangkon bilongen standard. Ia Boning master-ming chinga joljol bini gario re·angenga. Anga Turaona DI office-o re·angenga, bia noktangona re·angenga Boning master. Biap an·sengako nisopabo. A·bachengoni bon·kamaona angni video-ko skip ka·gija niangpachina mol·molatenga ne. Namnika ong·ode agantaitai gita subscribe ne. MP School. MP School-na sokbaha da·o chinga. Bilongen ga·sua MP School. Bilongen standard ua mesokatenga ia MP School. Bilongen an·senga. Chanmari bang·jajok. Ia angni Boning gari salgipa, ga·sugipa master, like mesokatenga. Ia master ong·a. Uni skul maibani bimingkode aganatjanajok, skulni bimingkode Chanmari. Chanmari sokjok. Ian Children's Park. Bilongen ga·sua. Maternity Hospital Compound. Namnika ong·ode angni masterba agane subscribe ka·atgen, like ka·atgen. Angni blog-de Captain Momin Blog TV. Uako anga chanchia bang·batan uiaha. Unigimin bang·batan angna support ka·enga. Anga uia na·simang sakantina Isol bang·bee patiskachina ne. Jean angna dakchakengachim A·chik skarang. Na·simangni bang·bea patianirangko on·angchina aro chadamberangna bang·bea chu·sokanirangko on·angchina, education, pilak nokdang bako gimikna patiani aro ra·doani ong·china. Ia DC Park-ona sokaha. DC Park.